біз бүгінгі кешімізді бастаймыз. Тілегі бірдің жүрегі бірді, өзіріңізге белгілі. Асылбек мырзамыз бенен Эльмира ханым бүгін ағынан жарылып, ақ дастархан жайып, ең жақсылардың барлығын осы дастарханның басына жиып отыр. Мінеке қадірлі ғайын, шынымен де бүгін екі рулы қазақтың еккен егіні бір болды, төріне кәулеттің екі бірдей нұр қонды, ертегі болған махаббат мінеке бүгін шын болды, шаңырақ құрып екі жас, бірі ай, ал бірі күн болды, екі жас шықса сән құрып, құдалар шықты пан күліп, шаттыққа шаттық жалғасып, тойымыз кетті жаңғырып, тектіден текті туады, бұл шынай заңдылық, осынау екі әулеттің құдалығы ендіше, болсын дейміз мәңгілік ағайын. Қазақта бағалай білмегенге бақ қонбайды, қуана білмегенге құт қонбайды деген ендеше бүгінгі тойымыздың қызығын, қуанышын осылай бірге бөліскенге не жетсін. Сіздердің атынан, өзіміздің жанұямыздың атынан осы тамада Русланға өте көп-көп рахмет айтамыз. Ризамыз сіздің осылай бүгінгі қуанышымызды жақсы жүргізіп, көмектескеніңізге көптен көп рахмет сізге. Той ақысын Тәңірі төйт деген атам қазақ. Міне бүгін екі жастың арқасында, ағайын туыстың ортасында, қос қасиетті әулет, қос берекелі шаңырақ, мың жылдыққа құда болып отыр. Ендеше осы ұлы жол, осы ұлы той, байланған алтын жіп, салынған алтын көпір, сіздерге жұғысты болсын ағайын!